Et entrons dans le vif du sujet. Parce qu'avant toute chose, il faut faire une distinction essentielle. Se sentir mal, ce n'est pas la même chose que perdre connaissance. La nuance peut paraître toute petite, mais en réalité, elle est absolument cruciale pour comprendre ce qui se joue dans le corps. Alors voilà, d'un côté, on a ce qu'on appelle la lipothymie, ou plus simplement le malaise. C'est comme un avertissement. On sent que ça ne va pas, on sent qu'on va partir, mais on reste un minimum aux commandes. Et de l'autre, on a la syncope, l'évanouissement. Là, c'est une coupure nette. La conscience s'éteint complètement, même si c'est très bref. Et d'ailleurs, le plus souvent, on ne se souvient de rien en revenant à soi.